Halo halo halo, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo dulur, saya mau ngecek perkembangan anak burung emprit, kondisinya seperti apa hari ini. Ini saya sudah di dekat sarangnya. Seperti apakah kondisi anak burung yang belum lama menetas dengan hari. Oke, dulur, mari kita lebih dekat lagi langsung ke sarangnya. Jadi apakah ini ya kondisi burungnya ya.